Pues es día de fiesta, es un día de gran fiesta. It's a day of party today. Si el día de hoy te bautizaste, levanta tu mano para que te veamos. If you got baptized today, raise your hand so we can see you. Felicidades. Congratulations. Nos vamos a comer después. We're going to eat after this. Qué hermoso. Muchas felicidades. Y tienes a una iglesia que también se compromete contigo. And you have a church that's also committed with you. A caminar contigo, To walk with a you, levantarte, a orar por ti to lift you up and pray for you, y a ver a Dios moverse a través de tu vida. and to see God move in your life. Qué hermoso de verdad ser testigo de lo que Dios está haciendo en ti. When we want to be witness of what God is doing in you. El día de hoy continuamos con nuestra serie que se llama El Camino de la Formación. And today we continue with our series with the way of formation. Estamos enfocándonos en la postura de nuestra alma mientras crecemos en Cristo. We're focusing on the posture of our soul as we grow in Christ. Cuando venimos a Cristo, nacemos de nuevo. Eso es la salvación, nacemos de nuevo. When we come to Christ, we are born again. That's what it means. Ahora, cuando uno nace, empieza a ser formado. So when someone is born, they begin to be formed. ¿Verdad que el bebé empieza a crecer? And it's true that the baby starts to grow. El bebé crece, incluso cambia su carita. It grows and the little face starts to change too. Cuando mis hijos nacieron, todos decían, es Brian, los dos. When my kids were born, everybody would say they are just Brian. No se parecen a ti para nada. They don't look like you at all. Pero crecieron But they grew up. y ahora me dicen que se están pareciendo a mí. And now they're telling me that they look a little bit more than me. Es que crecen, los huesos también crecen, se expanden. So they grow, their bones grow, they expand. ¿Verdad que sí? Right? En la vida de la fe, In the life of faith, espiritualmente también hay un crecimiento. spiritually there is also growth. Y es el Espíritu Santo, la palabra de Dios dice que es el Espíritu Santo que nos hace crecer. And it's the word of God that says that the Holy Spirit is the one that makes us grow. Pero hay una postura que tenemos que tener como hijos para estar listos para ese crecimiento. But there is a posture that we have to have as children in order for us to grow. Comenzamos hablando de cómo el crecimiento sucede cuando estamos cerca a Jesús. We started to talk about this, that the growth happens when we are close and near to Jesus. Cuando estás cerca a Jesús va a haber crecimiento. When you're near to Jesus, there will be growth. La semana pasada hablamos de que el crecimiento también sucede cuando prestamos atención a lo que está sucediendo espiritualmente. The growth also happens, we talked about this last week, that when we are listening to what's happening, Que tenemos que prestar atención that we have to pay attention a lo que Dios ya está haciendo. to what God is already doing. Y oramos que Dios nos abre los ojos del corazón And we pray for God to open up the eyes of our hearts, para ver y discernir lo que Él está haciendo. to see and discern what He is doing. Entonces, las primeras 2 semanas hablamos de las cosas buenas, esa buena postura para crecer. So the first 2 weeks, we talk about that good posture that we need to do in order to grow. Pero el día de hoy vamos a hablar acerca de algo que nos impide crecer. But today we're going to speak about something that does not allow us to grow. Es una enfermedad del alma. It is a sickness of the soul. Es una enfermedad mortal. It is a mortal sickness. Todo ser humano lucha con esto. Every human being fights with this. Esa enfermedad del alma no ve color de piel, So this sickness of the soul does not see your skin color estatus social, or social status. el lenguaje que manejas, The language that you use, cuánta plata tienes en el banco. how much money you have in the bank. No, todos los seres humanos luchamos con esto. Every human being, we fight with this. Y esta enfermedad es destructora. And this sickness is destructive. Te levanta solo para destruirte. It lifts you up just to destroy you. Incluso el deseo es levantarte para que la caída sea más fuerte. So the desire is to lift you up so that when you fall, it's even harder. ¿Saben de qué estoy hablando? Do you know what I'm speaking about? Exacto, eso, el orgullo. That pride. Es el orgullo. Pride. El orgullo es esta enfermedad del alma. Pride is that sickness of the soul.
que destruye. that it destroys. Ha destruido incluso pastores, It has destroyed pastors, ministerios, ministries, familias. families. Ha dividido no solo iglesias, pero ha dividido amigos. It has divided not only churches, but also friendships. He visto cómo esta enfermedad quiere devorar a la juventud, I've seen how this sickness wants to devour the youth, a los hombres y a las mujeres, verlos como competencia. to men and women, for them to see each other as competition. Todos estamos en riesgo de esta enfermedad del orgullo. We are all at risk of this sickness called pride. El orgullo viene a ser esa raíz de todo pecado. Pride becomes that root of all sins. Y el desafío es este, And the challenge is this, que el desafío es que es fácil verlo en los demás, that it's easy to see it in other people, pero casi imposible verlo en tu propia vida. but impossible to see it in your own life. Incluso es aquello que detestamos en otros, It's the thing that we hate about others, pero, in others, pero justificamos en nuestro propio corazón. but we justify that in our own heart. De tal manera que uno no lo puede ver, In such a way that we cannot even see it, pero los demás lo pueden ver. but others can see it. Como, no sé, ¿alguna vez has tenido algo en el diente? I don't know, maybe have you ever felt Te something comiste unos tacos stuck in your tooth? Maybe you were y eating ahí ¿cómo tacos, se llama la cosa esa verde? or that thing in the El green thing, cilantro quedó estancado ahí. and maybe cilantro was stuck in one of Y your tú teeth. pasaste toda la tarde normal, riéndote con tus amigos, disque amigos, que no te dicen nada. And all afternoon you just pass on laughing with your friends that didn't say anything to you. Solo para llegar a tu casa y encontrar tremenda cosa en tu diente. And then you just get home and you see this big thing right stuck in your teeth. Todos lo vieron. Everybody saw it. Incluso todos estaban tan incómodos que no sabían ni cómo decirte. Actually, everybody was so uncomfortable that they didn't know how to tell you. Pero tú no lo viste. But you didn't see it. Y el orgullo viene a ser algo que los demás pueden ver, incluso Dios ve. So pride is something that everybody else can see it. Actually, God sees that. Y déjame decirte por qué es tan peligroso el orgullo. And let me tell you why pride is so dangerous. Porque la Biblia dice que Dios resiste al orgulloso. Because the Bible says that God resists the proudful, Pero da gracia a los humildes. but He gives grace to the humble. Si tenemos orgullo, If we have pride, estamos en oposición directa con Dios mismo. we're in direct opposition with God Himself. Dios mismo resiste a la persona orgullosa. God Himself resists the proudful person. Por eso necesitamos la ayuda del Espíritu Santo, That's why we need the help of the Holy que Spirit nos ayude a ver lo que estamos batallando, to help us to see what we are battling, o ver el orgullo que quiere manifestarse en nuestras vidas. or to see the pride that we like to manifest in our own Porque el lives. orgullo viene a destruir. Because pride comes to destroy. Es el mismo espíritu de Satanás. It is the same spirit of Satan. La manera como Satanás destruye y roba y mata. The same way that the devil wants to destroy and steal. Un falso elevo solamente para destruirte, para que el golpe sea más fuerte. A fake lifting you up so that when you fall, it's even harder. Lo vemos en la vida de un rey llamado Usías. We see it in the life of a king named Uzziah. Este rey incluso hizo muchos logros impresionantes. This king actually had a great success. Después de Salomón es considerado uno de los reyes más impresionantes. After Solomon, this king was actually mentioned one of the most great kings. Y si vas conmigo a Segunda de Crónicas, And if you go with me to 2 Chronicles, en el capítulo 26, chapter 26, podemos ver su vida. we can see his life. Vamos a quedarnos en ese capítulo. We're going to stay in that chapter. Ahora, puedes leerlo con toda calma en la casa, And you can read it with all calm at home. pero vamos a enfocarnos solo en unos versículos hoy. What we're going to focus is just a few verses today. En el versículo 3 al 5 Verses 3 to 5, de Segunda de Crónicas 26, 2 Chronicles 26. dice: Usías tenía 16 años cuando subió al trono y reinó en Jerusalén 52 años. Su madre se llamaba Jecolías y era de Jerusalén.
Uzziah was 16 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 52 years. His mother was Jecoliah from Jerusalem. El rey hizo lo que era agradable a los ojos del Señor, así como su padre Amasías. He did what was pleasing in the Lord's sight, just as his father Amaziah had done. Usías buscó a Dios en el templo de Zacarías, quien le enseñó, en el tiempo de Zacarías, quien le enseñó a temer a Dios. Y mientras el rey buscó la dirección del Señor, Dios le daba éxito. Uzziah sought God during the days of Zechariah, who taught him to fear God. And as long as the king sought guidance from the Lord, God gave him success. Entonces vemos que Zacarías le enseñó a temer a Dios a este joven. So we see that Zechariah taught him to fear the Lord. Pero también vemos que mientras el rey buscaba a Dios, But we see that as long as the king was seeking the Lord, ¿quién le daba éxito? who was giving him success? Dios. God. El éxito venía de lo que hacía de rey. Did the success come from what the king was El doing? éxito venía cuando, ¿qué pasaba? The success came when he did Cuando el what? rey buscaba a Dios. When the king was seeking the Lord. Pero ahora seguimos And now we continue. en el versículo 16 In verse 16 hasta el 21. Dice, to 21. pero cuando llegó a ser poderoso, Usías también se volvió orgulloso, lo cual resultó en su ruina. Pecó contra el Señor, su Dios, cuando entró al santuario del templo del Señor y personalmente quemó incienso sobre el altar del incienso. But when he had become powerful, he also became proud, which led to his downfall. His sin against the Lord his God by entering the sanctuary of the Lord's temple and personally burning incense on the incense altar. Azarías, el sumo sacerdote, fue tras él junto con 80 sacerdotes del Señor, todos ellos hombres valientes. Azariah the high priest went in after him with 80 other priests of the Lord, all brave men. Enfrentaron al rey Usías y le dijeron, no es a usted, Usías, a quien corresponde quemar incienso al Señor. Eso es función exclusiva de los sacerdotes, los descendientes de Aarón, los cuales son apartados para este servicio. Salga del santuario porque ha pecado. El Señor Dios no le honrará por esto. They confronted King Uzziah and said, "It is not for you, Uzziah, to burn incense to the Lord. That is the work of the priests alone, the descendants of Aaron who are set apart for this work. Get out of the sanctuary, for you have sinned. The Lord God will not honor you for this." Usías, que tenía en sus manos un recipiente para quemar incienso, se puso furioso y mientras expresaba su rabia contra los sacerdotes ante el altar del incienso en el templo del Señor, de pronto le brotó lepra en la frente. Uzziah, who was holding an incense burner, became furious. But as he was standing there raging at the priest before the incense altar in the Lord's temple, leprosy suddenly broke out on his forehead. Padre Santo, ayúdanos Heavenly Father, help us en este camino hermoso de la fe in this beautiful walk of faith a tener esa postura de humildad to have that posture of humility mientras crecemos. as we grow. Crecemos cada día y nos parecemos más a ti, Jesús. And we grow and we look more like you, Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. El orgullo es difícil de notar Pride is very difficult to be noticed porque es muy sutil. because it's very subtle. Se infiltra en el alma del hombre, It filters in the soul of man, pero siempre lleva a la destrucción. but it always leads to destruction. Proverbios 16:18 dice que el orgullo está antes de la destrucción. In Proverbs 16:18, it says the pride goes before destruction. Si hubieras preguntado al rey Usías, If you could have asked King Uzziah, si le hubieras preguntado cuándo entró el orgullo a su corazón, if you could have asked when did pride enter his heart, creo que probablemente no podría haberte dado un momento exacto, I don't think that he could have given you an exact moment. porque el orgullo nunca viene de golpe. Because pride doesn't come just all of a sudden. Se infiltra
lentamente. It filters in slowly. Es sutil, permanece dormido por mucho tiempo porque sabe cómo usar máscaras. It's subtle and it stays dormant for a while because it knows how to wear its different masks. Porque cuando viene a los pecados, Because when it comes about sins, muchos de nosotros no decimos estoy batallando con el orgullo. because many of us don't say, I'm just battling with pride. Otros pecados son más fáciles de reconocer en nuestras vidas. Other sins are easy to recognize in our life. Por ejemplo, si batallas con la ira, todos saben que batallas con la ira. It's like, for example, if you battle with anger, everybody knows that you're battling with anger, ¿Verdad que sí? right? Eso no se puede esconder. You cannot hide that. Tú ya sabes, ya entraron a tu mente las personas que batallan con la ira que conoces, ¿verdad? You already can think about the people that are possibly battling with Esa anger. batalla, ese pecado es muy obvio, That sin, it's very porque obvious. dispara sus balitas en todo momento. Because it shoots at any given time. Le das lugar y ¡pau! Y explota. You give him the floor and it just explodes. Entonces es como más fácil de detectar. So it's easily detectable. Si luchas con la lujuria, también es fácil de detectar porque lo reconoces en tu vida. If you battle with lust, then you can also recognize that in your life. Reconoces cuando se manifiestan esos momentos en la computadora o en los pensamientos, en la fantasía. You can recognize that in your life, in the computer, in the fantasy, in your mind. Tú mismo lo sabes. You know that. Si batallas con la avaricia, también eso es evidente. If you battle with Greed. you can also see that. Es evidente porque pues no eres generoso. It's evident because you are not generous. Algunos le llaman esto. Some people will call it this. Ah, que esto no presta ni a su abuela. That this person doesn't borrow money, not even to his own grandma. Y si le dan a su abuela, le cobran interés de 30%. And if they give it to grandma, they charge 30% interest. O sea, tú reconoces. You recognize Cuando it. estás en la fiesta y todos quieren dar la cooperacha menos esa persona. When you're in the party and everybody wants to give money, but not that person. Esa persona nunca tiene, pero tiene el último teléfono siempre. But that person never has money, but always has the last phone, the last model. Nunca tiene, pero sí tiene. Doesn't have it, but it actually has it. Es obvio. La avaricia es obvia. It's obvious. Greed is obvious. Se nota. You can see it. Pero el orgullo But pride tiene máscaras. has different masks. Se esconde muchas veces detrás de la máscara religiosa. It actually sometimes hides behind the mask of religion. Es esa máscara que dice, yo soy más santo que el tal. Is that mask that says, I am more saint than so-and-so. Yo, gracias a Dios, no somos como... Thanks to God that we're not like so-and-so. Si ellos fueran mis hijos, no les permitiría esas cosas. If they were my kids, I wouldn't allow these things. Es como un aire un aire bien feo It's like this very ugly air que se disfraza. that it's just masks. Se disfraza It just wears different costume como una justicia propia. as their own righteous. ¿Verdad? Que dices, no, yo lo haría diferente. It's just saying, I will do this differently. Sí, si me dieran el micrófono, yo daría este mensaje mejor que esta chica que ahí está parada. It's like saying, well, if I get the mic, I will give the message better than this girl that is No standing hubiera dado here. ese ejemplo si fuera Christy. I wouldn't give that example if I was Christy. Oh, no, cantaría mejor que las que están cantando aquí. Oh, actually, I will sing much better than the one Si singing me here. darían ese ministerio, estuviera creciendo. If I would get that ministry, it will be thriving. Dice que yo lo haría mejor que tú. It's like, I will do better than you. El orgullo es una competencia en la mente. Pride is that competition in the mind. Una competencia que no dice, yo puedo hacer eso. It's that competition that says, I can do that. Dice, lo puedo hacer mejor. It says, I can actually do that Siempre quiere better. hacerlo como mejor que la persona. It says, I can do it better than the Y person. tiene hambre de reconocimiento, And it has that hunger of recognition. pero una hambre enfermiza. But it's a sick hunger. Ese orgullo que dice, necesito ser reconocido todo el tiempo. That pride that says, I need to be recognized all the time. Y si no soy reconocido, entonces no me valoran aquí, me voy. And it says, and if they're not recognized, well, if they don't value me, I'm just going to leave. El orgullo es lo que pasó con el rey Usías. So pride is what happened with King Uzziah.
Cuando vino el éxito del Señor. When the success came that came from the Lord, Aquí hay mensaje, porque cuando vino la bendición, el orgullo se manifestó. because this is where the message is, when blessing came, pride manifested. Hay que tener cuidado incluso con nuestra postura cuando recibimos bendiciones. We have to be careful when we start receiving Cuando blessings, tenemos un éxito. when we have success. Porque la palabra de Dios dice que cuando llegó a ser poderoso, Because the word of God says that when he became powerful, cuando llegó a ser poderoso, when he became powerful, también se volvió orgulloso. he became proudful. Que es ese espíritu, el orgullo es ese espíritu de Satanás And pride is that spirit of Satan que quiere elevarnos con el propósito de destruirnos. that wants to elevate us with the purpose of destroying us. Es ese sentimiento, ese susurro en nuestro pensamiento de autosuficiencia, It is that whisper in our thought of self-sufficiency convenciéndote que estás por encima de la corrección, to convince you that you are above of estás por correction, encima de los demás, that you're above anyone else, incluso por encima de los límites que Dios nos ha dado. even above all the limits that God has given us. Que ahora tú puedes decidir That now you can y decide. no le tienes que responder a nadie, You don't have to give answers to no one, ni a Dios mismo. not even God himself. Eso fue el pecado en el jardín del Edén. That was sin in the Garden of Eden. Dios ya le había dicho a Adán y a Eva qué hacer y qué no hacer. God had already told Adam and Eve what to do and what not to do. Dios ya había definido God had already defined lo que era correcto, what was right, lo que era vida. what was life. Ya había puesto sus límites. He already had placed his limits. Pero la serpiente viene But the snake came y le dice, eso es lo que Dios dice. and he says, this is what God says. Pero si comes de esta fruta, But if you eat from this fruit, tú vas a definir el bien y el mal. you will define the good and evil. Tú vas a decir qué es lo bueno y qué es lo malo. You will say what is good and bad. El orgullo siempre es el querer tener la definición de la vida. Pride is to have the definition of life. El querer decir, yo puedo decir que está bien y que está mal y nadie me tiene que decir nada. It's to say, I can say what is good and bad and nobody can tell me anything. A Adán y a Eva, Dios ya le había otorgado los límites. To Adam and Eve, God had already given them the limits. Ellos tenían solo que confiar que Dios sabía por qué los tenía así. They only had to trust that God knew why he did it. Pero ellos querían más. But they wanted Ellos more. querían definir las cosas por sus propias reglas. They wanted to define the things by their own rules. Eso es lo que Dios dice, This is what God says. pero el orgullo dice, ahora tú define. But pride says, now you define. Tú redefine la vida. You redefine ¿Qué es life. lo bueno? What is good? ¿Qué es lo malo? What is bad? ¿Qué es aceptable? What is ¿Qué es acceptable? honorable? What is honorable? ¿Qué es pecado? What is sin? Tú define. You define. No lo que está escrito en la palabra de Dios. Not what is written in the Word of God. La respetamos, We respect it, pero tú añades las excepciones. but you add exceptions. Ese es el orgullo. That is El orgullo pride. añade las excepciones. Pride adds those exceptions. Te hace la excepción en todos los mandamientos. It becomes the exceptions in all of the commandments. Pero no solo eso, pero el orgullo es malo porque empieza a distorsionar nuestra perspectiva de los demás. Not only that, but pride starts to distort our perspective of other people. El orgullo es peligroso Pride is dangerous porque no solamente es una actitud, pero es un lente en cómo vemos la vida. because it's not only an attitude, but a lens of how we see life. Se convierte en cómo vemos, cómo formamos nuestro parecer. It becomes in how we form the things that we see. Por eso es difícil identificarlo, That's why it's so difficult to identify it. porque muchas veces crecemos con ese lente. Because many times we grow with that lens. Y si hemos tenido padres que nos han dicho, el mundo te merece, no sé. And if we had parents that said, well, the world just deserves. Te han criado como siempre víctima, They raised you as a que victim. tú nunca tienes la culpa That you are never y the one to otros tienen blame. la culpa. That everyone else to blame. Como que a mi hijo no me lo tocan, It's like, my child, you don't touch him. solo yo con la chancla. Only just me with the sandal. Como empezamos a criar hijos
orgullosos, we start to raise children that are proudful, que no pueden respetar a los mayores, that they don't know how to respect the elders, no pueden saludar, they don't know how to say hello, que no pueden decir perdón, that they cannot say, I'm sorry, porque nunca te han visto a ti pedir perdón. because they have never seen you asking for forgiveness. Y es una generación de orgullo que empieza a crecer. And it's a generation of pride that starts to grow. El orgullo distorsiona quién eres y quién no eres. Pride distorts who you are and who you're not. La perspectiva del orgullo te dice estoy encima de los demás. The perspective of pride tells you you are above other people. Cuando la palabra de Dios nos dice en Filipenses 2, When the word of God tells us in Philippians 2, versículo 3, verse 3, no sean egoístas, no traten de impresionar a nadie, sean humildes, es decir, considerando a los demás como mejores que ustedes. don't be selfish, don't try to impress others. Be humble, thinking of others as better than yourselves. Y después habla de tener la misma actitud que Jesús tuvo, And then it speaks about having the same attitude that Jesus had. que aunque era Dios, no consideró el ser igual a Dios algo al cual aferrarse. And when he was God, he did not took Consider that to himself hold on to equal it. to God. El orgullo empieza a distorsionar tu identidad. Pride starts to distort your identity. ¿Sabes que cuando Juan el Bautista estaba haciendo su ministerio y se convirtió en su ministerio muy popular, You know, when John the Baptist was doing his ministry, and his ministry became very popular, muchas personas vinieron con él y dijeron, tú eres el Cristo, ¿verdad? Tú eres el Cristo. many people came to him and said, you are the Christ, you're the Christ, right? Y ahí hubo una oportunidad And there was one opportunity donde Juan el Bautista pudo confesar quién era y quién no era. There was an opportunity for John the Baptist to confess who he was and who he was not. Juan el Bautista dijo, yo no soy el Cristo, John the Baptist says, I am not the Christ, pero sí soy la voz que prepara el camino. but I am the voice that is preparing the way. El orgullo no sabe identificar estas dos cosas. Pride does not know how to identify those two Por things. eso es un pecado que Dios se opone, That's why this is a sin that God opposes. porque empieza a distorsionar los roles. Because it starts to distort the roles. Te pone en una posición de Dios cuando tienes que tener una posición de hijo. It places a position of God when you have to have a position of child. Y seamos sinceros, ninguno de nosotros está diciendo yo soy Dios. And let's be honest, nobody's come here and says, I am God. Pero lo hacemos en la manera como vivimos. But we do it in the way that we live. Trabajamos como que todo depende en nosotros. We work as like everything depends on Incluso us. hay un dicho There's actually a phrase que no me gusta, that I don't like. porque dice trabaja como que todo depende de ti. That it says work like everything depends on you. Right? There's a saying that says that. And then it says something else. Y dice algo Work más. as so everything depends on you, and then no dice algo más. Something, ¿no? yeah, something else I can remember. Dice trabaja como que todo depende de ti y descansa como que todo depende de él. O dice ora como que todo depende de Dios, It says pray like everything depends on God, pero trabaja como que todo depende de ti. but work as everything depends on you. That's messed up. Eso está muy feo. Pray like it all depends on God, Ora como que todo depende de Dios. and work like it all depends on God. Y trabaja como que todo depende de Dios. Pero el orgullo But pride, te hace trabajar como que todo depende de ti. it makes you work like everything depends on you. Manipular situaciones, Manipulate situations. poner cosas fuera de tiempo, hacer cosas fuera de tiempo, To do and to do things outside of time. empezar cosas que debes terminar, Starting things that you actually need to finish. abrir puertas que debes cerrar Opening doors that you actually need to close. y cerrar puertas que debes abrir. And closing doors that you actually need to open. El orgullo pone un falso concepto de tu fuerza,
Pride starts to put a false concept of your own un falso strength, concepto de la eternidad. a false concept of eternity. Y una vez que el orgullo empieza a distorsionar nuestro corazón And once pride, it starts to distort our hearts. y empezamos a trabajar como que todo depende de nosotros, And we start to work, like everything depends on us. empezamos a hacer, mover cosas en nuestra familia, And we start to move and shuffle things in our family, hacer cosas porque queremos algo, doing things because we want sin something consultar a Dios, without consulting sin God, buscar al Dios que te da el éxito. without seeking the God that gives you success. ¿Qué sucede? Vamos a tener este complejo de Dios What will happen? We will have this complex of God que te va a hacer una máquina que haces y nunca estás recibiendo de Él. that will make you a machine that does things, but we don't depend on Him. Y rehúsa ver que Dios está ahí como Padre bueno. And you reject to see that God is there as a good Father. Déjame decirte que esta máscara de Dios te va a cansar, Let me tell you that this mask of God will make you te va a tired, debilitar, will make you weary. va a ser la ruina de tu casa, It will be the ruin of your la house, ruina de tu juventud. the ruin of your youth. Cuando quieres manipular cosas que Dios te está diciendo que esperes. When you want to manipulate things that God is telling you to wait. El orgullo dice, todo lo puedo en yo que me fortalece. Pride will say, I can do all things in the things that I can do. Y la humildad dice, yo lo puedo todo en Cristo que me da fuerza. And humbleness says, I can do all things in Christ that strengthens me. El orgullo Pride hizo que el rey Usías pensara que era sacerdote. made King Uzziah think that he was a priest. Se otorgó permisos que no eran para él. He gave himself permission that it was not for him. Dios había mandado que solo los sacerdotes quemen incienso. God had called that only the priest can burn incense. Tal vez tú estás haciendo cosas que Dios no te ha mandado a hacer. Maybe you're doing things that God has not called you to do. Forzando puertas que se abran, que Dios quiere que las cierres. Forcing doors to open that God wants them shut. Aquí está el rey Usías, Here is King Uzziah, furioso, furious, porque el sumo sacerdote y 80 sacerdotes los estaban tratando de correr del santuario. because the high priest and 80 other priests, they were trying to make him get out of the temple. Porque todos podían ver el gran error excepto Usías. Because all can see the big mistake, but not King Uzziah. Eso es lo más triste, iglesia. That is the sad part, church. Que Usías no reconocía su error. That the king would not recognize his own mistake. No reconocía su falta. He was not recognizing his fault. Incluso dice que se puso furioso. And it says that he actually became Y furious. mientras estaba gritándoles a los sacerdotes, And as he was yelling to the priests, lepra cayó en su frente. leprosy came in his forehead. Porque aunque el orgullo hace que tú actúes, Because pride makes you for you to act, Dios también actúa. but God also acts. Y lo hace por amor. And he does it because of love. No lo hace por castigo, He's not doing it for porque es punishment, malo, because he's bad, pero lo hace porque quiere hacer que reconozcas tu necesidad por Él. but he does it so for you to recognize the need for him. Lo necesitamos. We need him. Necesitamos a Cristo cada día de nuestras vidas. We need Christ in every day of our lives. Y Dios respondió, And God responded, no por crueldad, not because of cruelty, sino por justicia y misericordia, but because of justice and mercy, para humillarnos y traernos de regreso a Él. to humble us and bring us back to him. El orgullo conduce a la caída, Pride leads to fall, pero hay una cura. but there is a cure. La cura es humillarse delante del Señor. The cure is to humble before God. Santiago 4 dice eso. In James 4, it says that. En el capítulo 4, versículo 7 dice, humíllense delante de Dios, resistan al diablo y Él huirá de ustedes. It says in 4:7, so humble yourselves before God, resist the devil, and he will flee from you. Acércate a Dios, dice. Get close to God, Dios se acercará a ustedes. and God will be close to you. Lávense las manos. Wash your hands, Pecadores, purifiquen su corazón. sinners, and Porque wash your hands. dice su lealtad está dividida. Because it says that his loyalty is divided. El orgullo, nuestra lealtad está dividida entre Dios y nosotros. Pride and the loyalty is divided between God and us.
Humíllate delante del Señor. So it says to humble yourself before El God. acto de humillarse The act of humbling nos pertenece a nosotros. belongs to us. El acto que nosotros podemos hacer. Is the act that we can do. Y es el reconocer And it is to la recognize grandeza de Dios. the greatness of God.